Eh, el tema que vamos a revisar y el video sobre exploración que voy a hacer es sobre los focos de auscultación cardíaca. Tenemos como definición que los ruidos cardíacos son la expresión sonora del cierre de las válvulas cardíacas. Su funcionamiento fisiológico siempre es unidireccional y pues esto permite que haya o exista una correcta circulación de la sangre a través del circuito cardiovascular. La auscultación pues del área precordial permite pues identificar estos ruidos y pues también sus matices, esto en 5 focos de auscultación. Los 5 focos de auscultación cardíaca serían el foco aórtico, el cual vamos a encontrarlo en el segundo espacio intercostal, líneas parasternal derecha. Aquí se va a escuchar lo que es la aorta descendente. Luego procedemos con el foco pulmonar. Se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, línea parasternal izquierda. Aquí pues vamos a escuchar mejor lo que es el ruido de la válvula pulmonar. Luego procedemos con el foco aórtico accesorio o de ERF. Ese se encuentra por debajo de lo que es el foco pulmonar y pues aquí vamos a escuchar o vamos a apreciar de mejor manera los fenómenos acústicos valvares aórticos. Luego el foco tricúspido, aquí vamos a encontrarlo en el apéndice o el apófisis sifoides o en el borde paraesternal izquierdo. Aquí vamos a escuchar lo que es el ventrículo derecho y luego procedemos con el foco mitral o apexiano. Este va a estar en el quinto espacio intercostal, línea media clavicular izquierda. Aquí vamos a escuchar de mejor manera los ruidos que van a ser generados por la válvula mitral. Esto es debido pues a la posición que tiene el ventrículo izquierdo, pues de mayor contacto con la pared costal. Aquí va a tener mayor contacto con lo que es esta pared. Lo que vamos a necesitar para auscultar sería nada más el estetoscopio y comentarle al paciente pues lo que vamos a hacer y cómo vamos a proceder. Aquí con la paciente pues se comenzó a auscultarla buscando los focos cardíacos antes mencionados. Se le comentó pues lo que se le iba a hacer y pues se le pidió que cooperara con el video.